Mid-range jumper. Go! Shot! Ang bilis ni Martishon. Tumagat. Tumanalay side. Rebound pa rin ang purple. Magat. Good yan kay Magat. Magat. Pass break. Easy 2 points yan. Nice assist. Tumagat. Wala. Rebound Magat. Pinasok na Sumala. Tumagat. Pulat din. Pass break ni Magat. Nagmamadali. Magat. Eurostep. Easy 2 points. Magat. Tumira ng tres. Pasok yan ng Magat. Libre. From way down. Tumagat. Mid-range jumper ni Magat.